Nyan kalon. Ipeulalo tanyoe kan? Ngon lato-lato nyan bisa lalo teuh. Nyang gohlom lalo ngon atra laén, lalo ngon Instagram, lalo ngon Facebook, lalo ngon TikTok. I TikTok nyan pih luar biasa. Ilakée lé rimueng, lakée lé manok. Nyan TikTok nyan kon tingkat ta-upload gamba, tapi jeuet ta-upload video, jeuet joget-joget. Entah apa, nyan peue ramah, wallahu a'lam bishawab. Nyang paleng bahaya lom lôn nyoe kon teungkai ramah-ramah meunoe, punggong-punggong, sap, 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 sap. Teuma meunyoe ureueng inong nyan ban geuhapit di ureueng agam kiban? Hai mahapit cit. Dah geuhapit, dung, dung, oh man. Dung, dung, oh man. Pakon meunan, hai ka geupeuleumah. Haha, oh ta-eu, daca, han ta-eu, barang mantap. Maka neujaga, beujeuet neupeugah lé Syekh Zunnun, neupeugah lé Syekh Zunnun lôn tuan kalon di dalam kitab Minhajul Abidin karangan Imam Al-Ghazali. Untuk menjaga tanyoe daripada hawa nafsu itulah dengan menjaga mata. Sabab meunyoe mata tajaga, meusti ka tajaga mata. Nyan dosa-dosa laén insya Allah akan terjaga. Contoh meunoe, itanyoe galak teuh keu moto pakon? Wab ta-eu atau wab tadeungoe su? Pasti wab takalon. Ban ta-eu moto uman Innova baru. Hawa ku, hawa ku, hawa ku. Péng sagai hana, uman, rugoe hawa. Kon wab takalon. Tapi meuseu hana takalon, tanyoe meuseu, naudzubillah min dzalik, buta teuh. Tamat bak bahan moto, sam, tamat. Lagak that bahan moto nyoe. Ka hana mungken, haba hana ta-eu. Taraba bak spion, uma, um punyueng, punyueng. Ha, hana ta-eu. Meuseu ban tamat, sam, tamat, meugulée. Oh, boh rambot nyoe. Jeulaih boh rambot. Padahai ka kon boh rambot. Rupanya boh ék mi, meugulée cit. Tapi, han teurasa sapeue pakon tanyoe buta bunoe hana deuh. Yang menyebabkan galak até, jeuet nafsu tanyoe galak kepada sesuatu, akibat dari mata. Dari mana datangnya lintah? Dari sawah turun ke kali. Dari mana datangnya cinta? Dari mata turun ke hati. Ka hana ikheun bak mata? Ka hana ikheun, dari mana datangnya lintah? Dari sawah turun ke kali. Dari mana datangnya cinta? Dari gunung wét-wét sampai trok lam hati. Ka hana nyan. Nyan, tetap jih dari mata. Óh lheueh geukheun lam dureueng, putéh-putéh sibungong putéh, lôn that bak bintéh keu ayue mata. Barô jih hai dek até lôn peudeh, jinoe ka puléh óh lôn kalon gata. Nyan, kan kalon cit ngon mata. Ka hana keu meunoe, putéh-putéh sibungong putéh, lôn that bak bintéh keu ayue mata. Barô jih hai dek até lôn peudeh, jinoe ka puléh óh lheueh lôn toh beuntot até gata. Ka hana meunan, teutap lôn kalon gata. Nyang keu lom. Cahaya surunè meublé-blé di pucôk glé, surunè kalé lidah suasa. Takue kutakoh mareh tacungké, teutap lôn maté lam leumô gata. Ha, lé. Nyan di ureueng inong watèe geudeungoe meunan, "Ah, jeulamé seumanyam mantong." Langsong jitron. Nyan, lé. Nyoe, nyan, nyan, nyoe, nyoe. Sayang, bang, beutôi. Na ureueng agam nyang gohlom kawin. Kadang ka umu ka 35, ka 40 hana geumeukawen. Hai meukawen galak, jeulamé hana. Nyan peumurah tu. Upah sayang tu dari tadi. Geuéh meunasah na inoe. Hana ko, alhamdulillah. Geuéh meunasah jaroe lalu kipan. Blah lé jaga ku uma ngon ka lewat bandum, idroe mantong babasot jalan di tempat. Lhèe boh ka kutanda peuet kai paplueng. Wak hana jeulamé, neupeumurah mi. Lôn tanyong baroe yum noh daerah 2.580.000 seumanyam. Meunyoe dum nan simanyam, keunong 20 manyam, lheueh tameukawen meuninggai laju. Hai, makajih neupeumurah mi. Peulom nyang neu malém-malém, teungku-teungku nyan bèk that jak pike panyang. Meuseu ka geujak-jak u dayah. Sayang lé teungku nyan takot geuwoe u laén. Nyang ka geumeukawen biasa pasti geuwoe u laén nyoe. Nyan neutiek eumpeuen kawe keudroe. Padub ka geujak beuet 15 thon, oh nyan ka jeuet ureueng. Nyan bang woe, hai ka tuha geubacut, geujak beuet ka tuha bacut. Nyan bèk susah lé peugah teungku-teungku. Bak lôn na dara sidroe. Jeulamé hana masalah. Lhèe manyam ka jeuet teungku. Nyan ka bahagia droeneuh. Sabab meunoe bèk sampai meukawen aneuk geutanyoe toke sabu-sabu. Na ladôm cukup bahagia sabab na moto Pajero Sport. Bayak UFO uroe nyoe ijak ngon Pajero Sport, singoh ijak ngon Innova Reborn, singoh ijak lom ngon Fortuner. Ha, lima tuan cukup seunang. Nyan calon syedara lôn. Ngon Fortuner ijak. Jan ho-ho nyang ijak. Itajang dulu. Hai Mi, pu khem sabé tam rekod. Hai pu. Seunang abéh. Geupiké, bunoe calon meulintèe ngon Fortuner ijak. Ban hi meukawen, ka lheueh geupeunikah lé Teungku Imum, ka man bandum, mantong khem. Sabab watèe woe ngon moto. Ka jadèk tuai. Angku jih memang hana kutu'oh buet jih. Hai toko na meudua boh, tapi jih, ha, göt maju sidroe. Ureueng laén sampai jih hana göt maju. Rupanya jih na kalén hana geuteupeue. Ya. Seunang abéh. Rupanya na sibuleuen kemudian, Ka geuklik teuma. Itanyong ureueng, "Mi, ha, uroe nyan sibuleuen ka u likot, khem sabé?" Nyoe pakon klik. Hai pakon? Kon na Fortuner meurota. Rupanya hana lé beuklam. Trok u rumoh, moto. Awak jak lé gab-gab lé raya na budé lom. Sa polisi. Hai ya, ya tu lakoe dara. Hai ya tu, utang gede u penjara iba. Pujuk, muka. Rupanya awak sama. Ka meuramah? Ka meuramah? Meuramah habéh. Nyan, mam nyan dong buah, hana masalah kau ya. Adak hana péng, solo saja. Paléng-paléng tangen. Gue tangen keudroe. Ih, ih, itu tangen. Ini ngah dulu. Oh ma, ku jali bak jalan. Ih, ikawot. Tunggu, tunggu, tunggu boleh. Cuba. Nyang pak angkot neupue. Ka na angkot sama neupue. Wolong. Ih. Oh, nyan meuri su tangen ku jali. Beujeuet teungku su tangen han peugadôh. Mangat turi nyan awak nyan. Meunyo peugadôh, hai teungku untuk dah lewat. Gui lom. Ih, ih, ih. Ikot, oh, nyan su tangen ku jali kabur saboh sat. Hana susah demi. Dan makanan nyang ibi keu aneuk geutanyoe makanan nyang halal. Ha, peujeuet nyan ipeulalo teuh cit. Ha, ka geutawoe lom bakso. Ngon peulalo ngon TikTok. Óh lheueh peue lom ipeulalo uroe nyoe geutanyoe, ipeulalo nyang paleng bahaya lom nyoe droe demi ngon filem. Keunan bak Indosiar, Suara Hati Siti. Na tom nonton? Putan. Nyan filem nyan pih ka ureueng-ureueng ngon lakoe. Banda udeb suang. Ku menangis membayangkan. Lagi bandom lagu nyan. Kan lalu. Lalu hana mampu. Nyan kon tingkat neunonton ngon filem, neusurah bak lakoe nyoe. Bang, goe lakoe Honda, brrrr, ha, goe. Bang, duek ilèe. Gobnyan pih Honda berapa? Hai, peue ba nyoe? Ci neuduek neukalon sigoe filem nyan, beureuséh droeneuh. Asai neueu inong, teuglom meudan. Kheun lakoe, ka peue na lé keu kèe, barô woe, duek noe hék ku. Geucok peurumoh bak labang saboh, nyoe teungoh. Na mupu ka karu, lalom. Óh lheueh habéh filem nyan, iteubiet na Cumi. Peue nyan nyang selebritis nyan, kisah-kisah selebritis, rupanya iteubiet Lesti ngon Bang Rizky Billar. Ha? Soe Billar? Beubacut jadi salah, ka hantom meurakam cit salah nyan. Oh, Rizky Billar nyan. Dipeugah lé Lesti, "Aku tak mau lagi bersamanya. Memang dulu aku sangat mencintainya. Apapun akan kukorbankan deminya. Aku harap dia bisa membahagiakanku karena dia ganteng. Ternyata akhirnya aku digantung. Akhirnya aku dibanting-banting, dicekik-cekik." Kira hidup Dek Lesti. Abang. Pantang dah mancing. Abang cekik dedek bang. Kiban dah. Dah lama adek tak pulang. Nyan dah menang betul. Adek, ku bloh-bloh bang. Adek, ku peupo lam blang. Nyan sama betul. Tapi nyang peureulèe lôn peugah mudah. Tapi kon ka neukheun. Nyan lagèe peugah keu lôn, nyan punya sejak peukhém guru. Kong peukhém cit lagèe nyan kejadian. Nyan hék dan beutôi. Adak tadakwah hék tu cit. Pakon hék? Idot tu. Soe dot teungku cit. Peugah teungku. Itu teungku nyang padé na, gadoh buka lawak nyan. Nyan sijak mita péng. Ku cit mita mah? Abée. Kecuali ka tapajoh abée. Hai maksud jih meunoe kon tiap lakèe péng. Geuseudeukah, ka geubi tacok, han geubi bèk tawoe-woe lé. Nyan nyang tapeugah haba lucu. Tapi kadang lam dakwah roh tang lagu meusikrek, peugah lom teungku nyan sijadoh nyang lagu. Nyang deh nyang lagu bak konser geujak jameun, bèk geuh ikot dakwah. Ka masalah lom. Tapeugah haba tu lagèe bak khutbah Jumat. Para hadirin, abu-abu, umi-umi, geutanyoe bandum, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Tapi leubeh trok masa lam kubu nyan teungoh meunyoe hana iman, geuploh-ploh di malaikat. Nyan geupeugah lom hai. Itu nyan lagèe khutbah Jumat, cit hana beda ceramah nyan, masalah cit. Maka jah mi dan ayah sekalian, nyoe nyang tapeugah nyoe dak takhem sikrek-krek dua bèk teungoh. Hai ka bagian lén-lén toe-toe poh 11 kon ka biasa. Ya, tapi mi ingat, nyan laloe tanyoe. Nyan laloe. Na laloe neuk ngon tanyoe. Hana kan? Óh lheueh nyan ngon toh lam laloe turoe nyoe nyang cukup bahaya. Saboh aplikasi yang diciptakan oleh Cina, oleh negara tirai bambu untuk peulaloe geutanyoe, itulah game chip. Nan turi game domino. Dan na ngon jih game Mobile Player, Mobile Legend, Fire Fire, Free Fire pula, PUBG, PUBG atau pub-pub yang lain. Óh lheueh nyan, itu bit nyang muprang-muprang nyan pun nan. Ka geuh, ka geuh, ka lôn kuyue. Ka lôn cit nyan. Hai cit, ka plu. Ka na nyan bak lé kupi. Nyan pugém nan. Ah, na keumaén. Meutuwah, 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 meutuwah. Nyan. Óh lheueh nyan watèe teubiet game chip nyoe leubeh bahaya. Rupanya leubeh bahaya. Karena nyan judi. Meunyoe judi jameun hana that bahaya mi. Judi jameun beda ngon judi uroe nyoe. Pat beda. Judi jameun ureueng geumaén bak binéh laôt, lam bak seukée, lam bak jampèe. Paléng-paléng geumaén ôn truk. Ha, maén bileueng ôn, prok, bileueng ôn. Hai geuduek that that. Ataupun paléng geumaén batèe. Tum, ék lhèe. Tum, ék peuet. Tum, ék limong. Nyang habéh ék, toh ék droe nyan awak. Nyan, dumnan sagai. Nyang bloe-bloe buntut paléng-paléng mafai bak keudè, kupi ka muboh situ. Tuléh-tuléh inan. Dua sa udeueng, dua sikureueng kala, 13 jamoe ureueng mupok dua-dua. Nyan di ureueng buntut. Dan ureueng meujudi jameun, geujak meusom bak teungku, geujak meusom bak teungku imum, geumeusom bak pak geuchik, malèe geuh. Ureueng jinoe sulo saja. Ibalek HP keudroe sab. Meunyoe droe teungku imum, teungku imum kiban, tateugom sigoe. Bak teungku imum yue teugom. Nyang meunyoe uroe nyoe, dan jameun malèe lampung bui geujak maén. Teutrok ureueng nyan ikheun di bui bibi. Hai, ipak ka trok bui laén lagèe saya keunoe lé. Ha, iduek bui nyan maén. Watèe iwoe bui nyan, iduek lam bui awai. Ya. Meutuka-tuka duek dua, nyan jameun. Tapi ureueng maén judi jinoe bak keudè lam kawan. Lam kawan ramé, bahkan lam kama jeuet geumaén hana geupeu lé droe lagi. Nyan maén game Cina nyan, laloe geutanyoe. Peujeuet dek, na aplikasi game Cina lam HP. Hana kan, meunyoe na woe tu. Woe, cok HP mi, HP lakoe nyoe, neucok neubuka neupeuduek. Sira neupeuduek neukheun. Dulu aku suka padamu, dulu aku memang suka game Cina. Dulu aku gila padamu, dulu aku memang gila Game Cina. Sebelum aku tahu kau dapat merusakkan jiwaku, sebelum aku tahu kau dapat menghancurkan hidupku, sekarangkah ku tak, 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 aku tak, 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 aku tak, aku tak, tak. Sekarangkah ku tak, tak, aku tak, tak, aku tak, tak, aku tak, aku tak, tak. Ah, benar. Hai, leupah pih dudoe pih barô. Bèk laloe geutanyoe. Karena bak malam nyang sangat mulia nyoe, droeneuh ka neupiléh oleh Allah Subhanahu wa Taala, roh dalam golongan-golongan ureueng nyang dicinta lé Allah, roh dalam golongan-golongan ureueng nyang beriman. Nyoe salah saboh tanda dan bukti neutem jak duek bak teumpat dakwah, neutem jak duek bak teumpat ceuramah, dan neutem ikot majelis-majelis taklim. Nyan tanda. Peujeuet neujak duek malam nyoe sibagai tanda lom geutanyoe cinta keupada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Teuma bagaimana kita membuktikan bahwa kita benar-benar cinta kepada Rasulullah? Dalam saboh hadis neupeugah oleh Nabi, "Man ahya sunnati faqad ahabbani." Sibarangkasoe mantong nyang item peuudeb sunnah lôn, kata Nabi, "faqad ahabbani," maka sungguh dia mencintai lôn, kheun Nabi. "Wa man ahabbani kana ma'i fil jannah." Dan sibarangkasoe nyang cinta keu lôn, neupeugah lé Nabi, nyan ureueng nyan lam syeuruga beusama lôn. Mi, na galak deungon Nabi lam syeuruga? Na neupeubuet sunnah Nabi? Toh sunnah Nabi? Ah, deungoe lôn peugah. Nyang peurtama, nyang biasa teupeubuet siuroe-uroe, makan dan minum. Cara makan dan minum deungon cara sunnah Rasul. Karena hukum dasar makan minum adalah mubah. Jeuet tapajoh, jeuet hana. Kon. Jadi, takalon teuh nyak na pahala sunnah Nabi sebagai cinta dan bukti cinta geutanyoe kepada Nabi, cara pajoh bu Nabi kiban mi. Ha, neukalon keunoe. Nyang peurtama, cara pajoh bu Nabi neurhah jaroe. Na tarhah jaroe dan pajoh bu. Ha, nyan tapi neuniet nyan sunnah Nabi, kana pahala. Óh lheueh nyan sunnah Nabi, pajoh bu Nabi neupeugah, nyan bèk duek ateueh meja makan. Nyan neupeugah lam kitab Taisir Akhlak. Kiban cit tapajoh bu, duek ateueh tanoh, maksud jih ateueh tika, ateueh haleue. Nyan duek. Meunyoe na méh, peuduek méh. Biasanya atra nyoe dipraktekkan oleh orang Jepang. Nyan duek ateueh lecehan kan? Ha, lecehan nyan ipeuduek méh biôk lagèe nyan ipajoh, supaya bèk meugeunton pruet. Nyan pajoh bu sunnah Nabi. Tapi anehnya, na ureueng cre ngon lakoe geuh, nan teupeu mi cre ngon lakoe, wab hana meja makan. Meugom bangai ureueng. Sampai cre ngon lakoe hana geubloe meja makan, bloe iPhone, peue meja makan, mubajèe hai gantong. Nyan sunnah Nabi. Nyang keudua mi, nyoe neupraktek di watèe nyoe. Cara pajoh bu Nabi neupeugah, bèk raya-raya that ah. Keunan ladôm ureueng lam teupeusi pajoh bu. Nyan ban cara geuramah bu. Nyan meunoe geuramah bu. Cara pajoh nyambeng mah. Ah. Ya. Ada tanya, pupoh dawa kau dia. Pupoh. Poh siblah harôh lé geugon. Nyan kon sunnah Nabi. Kiban cit sunnah Nabi pajoh dua biôk, meunyoe istilah aneuk kurma, meunyoe ruti nyan ngon lhèe neuk aneuk jaroe. Tapi meunyoe bu nyan limong neuk aneuk jaroe. Meunyoe bu tapajoh lhèe neuk aneuk jaroe, inoe hat tapajoh, insya Allah singoh beungoh lheueh. Ha. Óh lheueh nyan kiban lom, neupeugah lé Siti Aisyah bahwa Rasulullah tidak pernah kenyang dengan dua jenis makanan. Tapi Rasulullah selalu droe deungon saboh jenis makanan. Artinya, meunyoe Nabi ka neupajoh aneuk kurma, berarti Nabi hana lé neupajoh ruti. Tapi bila mana Nabi neupajoh ruti, berarti Nabi hana lé neupajoh aneuk kurma. Dub nan mi Nabi neujaga makanan. Itanyoe na meunan. Kiban tapajoh rumoh, meuseu ka tapajoh bu, hana lé tapajoh eungkôt. Ka tapajoh eungkôt, hana lé tapajoh bu. Na keu nyan? Hai bèk cit, nyang bu tapajoh tapi bèk le-le. Makan di waktu lapar, berhenti sebelum kenyang. Tapi nyang takalon kon lagèe nyan. Ilôn nisek ureueng meuseu bak khauri ilôn kalon na. Geujak aju sidroe ureueng sab geucok pingan. Nyan pingan paleng raya nyang lhok droe kalon. Ka bak cok uroe geujak dua bilang. Geucok ju bu sang tuboh. Di ureueng likot ka hék ibreh. Ka tujoh boh bu. Lagèe pancuri tujoh. Peunoh boh. Di sampéng nyan na ureueng phon, boh ureueng phon. Oh, sampéng nyan na boh panah, boh boh panah. Oh, boh manok, boh boh manok. Na peucai, boh peucai. Oh, sampéng nyan deuh si manok, boh si manok. Keudeh na si leumo, cok si leumo pasoe lom. Keudeh na peucai, peucai pih pasoe keunan. Rhot pasoe bandum, keurupuk bak ujong hana tapasoe lé, hana pat padub lé. Ka geumak-mak pingan, geumak-mak pingan, ikut ngon ikut, peue lé nyan kamoe wéh. Nyoe keurupuk hana kuho pasoe. Lam thèe ka pasoe, lam thèe. Jadi keurupuk kuho pasoe lam thèe. Nyan ban model lé geutanyoe. Nyan kon sunnah Nabi lagèe nyan. Maka neupeugah lé Nabi, "Soe mantong nyang cinta keu lôn, maka ikutilah sunnah lôn." Óh lheueh nyan toh lom ni, bak jieb ie. Geutanyoe kiban tajieb ie biasa, na tajok ie, blong, blong, blong. Habéh saboh glah. Blong, blong, blong. Tinggai éh ngon glah sagai. Nyan ban tinggai. Nyan han jeuet jieb meunan. Meunyoe taneuk peureulèe keu pahala sunnah Nabi. Kiban cit cara jieb ie sunnah Nabi, kalon keunoe nyang lôn tuan praktek. Nyoe kon kareuna ka grah. Bèk pike nyan, teungku nyan si akai nyan. Mangat geuteumé jieb ie ka bunoe ka grah, meuko, hai nyang grah cit ata ka grah. Ya, nyoe tapraktek. Sab Nabi jieb ie. Nyang peurtama sira bèk dong. Sekalipun na cit riwayat nyang jelaskan bahwa na pernah neudong lé Nabi. Ha, tapi nyoe nyang kuat ilèe, duek, sab, duek. Ya, ka na ie? Ya, le nyoe man karena ie. Ha, ie mon, ya, suah tabuka lah. Nyoe lam glah, na suah tabuka kan. Nyoe lepat ni suah buka nyoe. Ho buka nyoe. Nyoe hana meuteumé jadi tanda nyoe. Salah nyoe. Nyang pat dah. Rupanya kon jih. Oh, bit iman tak tuha nyoe. Tak kena seumalèe tu, ha. Ka jeuet. Ka jeuet. Alhamdulillah. Harap ramah. Nyan tempat nyan. Ka, yang pertama duek. Yang kedua, pegang dengan tangan kanan. Yang ketiga, baca bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Saboh nafah sigoe jieb. Kalon keunoe. Ya, nyang keupeuet ucap alhamdulillah. Gohlom bri lah tu. Nyang keudua, kheun lom, bismillahirrahmanirrahim, saboh nafah tu. Alhamdulillah. Bari boh ka? Nah, nyang keulhèe, bismillahirrahmanirrahim. Nyang panyang bacut nafah. Sabab sunat lhèe goe, alhamdulillah. Nyang keumeunan cara jadi, bèk jieb, bèk sampai meunoe. Nah, karab deh saboh pluek buah. Kan dah meunoe. Akai nyang beuna bacut tu, bèk sampai hana akai tu. Sabab peugah, "Afala ta'qilun?" Geubri akai lé Allah, bèk sampai hana taseumike. Meunyoe hana akai mi, geutanyoe nyoe cukup leumoh keudeh. Kok brat leumoh geutanyoe meunyoe hana akai. Nyang peurtama meunoe, watèe neuciptakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala donya nyoe, nyoe donya nyoe berguncang, gung, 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 hana idong. Lagèe tanyoe éh hayôn. Sehingga Allah Subhanahu wa Ta'ala neuciptakanlah bukét dan gunong selaku labang donya. Watèe lheueh neuciptakan gunong dan bukét, idonglah donya nyoe, idong bumoe. Watèe idong bumoe meurasa takjub, malaikat neutanyong bak Allah, "Ya Allah, sungguh kuat gunong dan bukét nyang Droeneuh ciptakan. Donya nyang berguncang bisa berhenti dalam sekejap." Na, ya Allah, makhluk Droeneuh nyang leubeh teuga daripada gunong? Neujaweueb lé Allah, "Na." Peue teuma nyan, ya Allah? Nyang leubeh teuga daripada gunong adalah beusoe. Nyan kan? Pakon teuga beusoe? Moto beko karèt peue beusoe? Beusoe, keucuali moto beko aneuk miet. Moto beko nyan ikruet gunong. Dan neutanyong lom lé malaikat, "Ya Allah, na teuma makhluk Droeneuh nyang leubeh teuga daripada beusoe?" "Na, ya Allah. Na, na, ya malaikat." "Peue teuma?" "Nyan malaikat nyang leubeh teuga dari beusoe, apui." Neu apui ék pajoh beusoe? Tapeugöt parang ngon pu? Ngon apui, kan? Geutot ilée, geucok, geucok, geusoh. Dak na ureuëng péh parang jameun. Keunan geujép kuni nyan ngon geuyueb apui. Apui beudôh. Geucok parang, geuculok lam ie. Geucok palée geupéh. Geuculok lam apui mangat leumie. Beurarti beusoe nyoe talo ngon apui. Neutanyong lom oleh malaikat, "Ya Allah, adakah makhluk-Mu yang lebih kuat daripada api?" Nah, peue nyan ya Allah? Itulah air. Nyang beujeuet watée tutong rumoh, tutong keudè, peue nyang tutong, nyang itelepon adalah pemadam. Ih, telepon, ka hana telepon Pertamina. Oh, ma nyoe pat ka tutong Pertamax dua boh moto. Iboh Pertamax, engkau saboh tutong, saboh engkau habéh. Berarti yang lebih tega daripada apui adalah air. Dan na lom yang lebih tega, ya Allah, daripada ie. Nah, peue nyan ya Allah, yang lebih tega daripada ie adalah angén. Maka angén, ipapa peue nyang na, peugadôh. Tapi dia tidak nampak oleh mata. Ka hana deuh lé? Tapi terasa, meunyoe beungéh angén rumoh-rumoh ribot. Bék ilée tingkat angén badai, angén puténg beuliôn, atau angén boh asèe bahasa Aceh. Bahasa Indonesia, angin buah anjing. Nyan bék ilée tingkat angén-angén nyan. Tingkat angén pruet teumantong. Taduek lam kawan ngon, piu, guntot, karureueng rata sagoe. Angén leubeh teuga daripada ie. Dan angén nyoe mampu jibeuet ie sampoe ho lam awan, bisa proses jeuet keu ujeuen. Geutanyong lom lé malaikat, "Ya Allah, na nyang leubeh teuga, na nyang leubeh kuat daripada angén?" Geujaweueb lom lé Allah, "Na." "Peue teuma nyang leubeh teuga dan nyang leubeh kuat daripada angén?" Nyang leubeh kuat, nyang leubeh teuga daripada angén itulah manusia. Pakon teuma teuga manusia? Karena manusia na akai. Nyan uap tanyoe na akai keuh teuga geutanyoe mampu tatundukkan angén, mampu tatundukkan api, mampu tatundukkan air. Ka ipée tapasoe dalam rumoh, ék tatundukkan, apui lam kompor gas, ék tatundukkan. Karena geutanyoe na akai. Maka pergunakanlah akai nyang geubri oleh Allah. Takeumbali lom keupada dasar mi. Karena geutanyoe beutôi-beutôi that cinta keupada Nabi, "Man ahya sunnati," bunoe neupeugah, "Hidupkanlah sunnahku," kata Rasul. Óh lheueh nyan, sebagai tanda dan bukti geutanyoe beutôi-beutôi cinta keupada Rasul, beuleu-leu neumeuseulaweuet mi keu Nabi. Na tom neumeuseulaweuet mi keu Nabi? Pajan neumeuseulaweuet? Lheueh seumayang. Bék lheueh seumayang mantong. Sabe-sabe. Teungoh neumagun neumeuseulaweuet. Teungoh na desya neumeuseulaweuet. Teungoh neuéh ngon suami neumeuseulaweuet. Teungoh neupeuéh aneuk miet neumeuseulaweuet. Mi, na brok akai lakoe nyoe? Hana. Na tom geupoh-poh nyoe. Sabab na lakoe ladôm pirang kuméh nyoe. Nyan meunyoe na model lakoe meunan mi neupeugét lam kitab Uqudul Lujain, supaya droe mangat le pahala neubri lé Allah, mangat maté neuh deungon mudah, óh lheueh nyan lam kubu mangat meupeungeuh meujeureulah, singoh di akhirat mudah bak titi siratal mustaqim, neupeutamong lam syeuruga, nyoe lôn bi ata neupeugah lé Nabi nyang meutuléh lam kitab Uqudul Lujain. Rasulullah.